Mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng ruah ruai đĭ hăng tơlơi pơhing Dega News. Mthưr kơ ană ƀuôn sang ta krăp ƀuh, krăp lăng kơ abih bang bruă hơdră Yuan kơ ñu tŭ mă bruă hăng ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn lăm lơ 6 blan 11 tơm dih lĕ, hmâo tơlơi rŭng laih kơ tơlơi lŏn ala kơ anih ƀuôn Trăp, lĕ ƀuôn Čuê, lĕ kơ anih Dak Lak. Hmâo yua kơ lŏn ala. Yua anŭn truh hrơi anai lĕ ñu kiăng mă lŏn ană ƀuôn sang lăm lơ 6 tơm dih, ñu kiăng nao thu hồi hmâo lŏn ană ƀuôn sang lĕ, hmâo 26 boh gia đình. Yua anŭn ană ƀuôn sang pơkơdơ̆ng lĕ ƀu kiăng tŭ ư ôh kơ tơlơi abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn hrơi anai, mơ̆ng hmâo truh tơlơi 2 mông hrơi anai lĕ, ñu iâu ană ƀuôn sang nao pơkơƀĭn, nao črông sai pơdah kơ bruă, ñu lĕ ană ƀuôn sang tŭ ư. Yua anŭn nao phat kơđi, nao tlah kơđi nao lĕ hiư̆m pă hrơi anai ka ƀu lĕ ôh, anŭn mơi brơi ih ƀuh video kơ tơlơi ñu pơhiăp ruă ruai ñu ană ƀuôn sang, met wa. Yua anŭn mơi brơi ih lăng rup ƀuh video pơtlon mơi mơ̆ng brơi ih lăng ƀơi laptop anai. Bơni abih bang met wa, ƀing ih krăp lăng tơlơi keh găl hăng tơlơi djơ̆ ƀu djơ̆ ƀing ta thâo hăng Yuan ñu hơdip kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn bơni abih bang ayŏng adơi met wa khăp ing, anŭn ta ih lăng bĭt kơ tơlơi mơi ruă ruai anai. Yua met wa, ih lăng. Họp ƀuôn sang mơ̆ ƀiădah khua họp ƀơi ti hlâo ih lăng lăng khua mơ̆ mơ̆ trả lời yơh kơ jih jang ƀuôn sang anai. Ƀơi met wa. Mơ̆ mơ̆ trả lời yơh kơ ƀuôn sang anai. Ñu ƀơi ti hlâo ti ñu ih lăng lah dŏ, ih dah dŏ. Ƀơi ti hlâo mơ̆ mơ̆ trả lời yơh ƀuôn sang anai. Nè, ƀơi ti hlâo. Snăn met wa ih ƀuh yơh, tơm ƀing công an, công an tỉnh, công an xã, công an huyện, viện kiểm sát, nao pơkra kơ bruă kơ ană ƀuôn sang. Anŭn met wa, ih lăng anai. Chưa ý kiến xong mà về trước rồi. Bây giờ mình được về mình giải quyết công việc của mình nhé. Ih ƀuh met wa, abih bang ñu thâo kơ tơlơi soh, kơ abih bang bruă kơ ñu ngă, ih lăng. Ñu ƀu kiăng hmư̆ kơ ană ƀuôn sang anăn ñu nao ƀuh rup, ƀuh pô đôč. Leh ƀing ñu pơhiăp, ñu kiăng kơ ană ƀuôn sang ta hmư̆ hiăp ñu đôč yơh. Leh dơ̆ng ñu ƀu kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ ană ƀuôn sang ôh. Kiăng kăn lĕ kơ ană ƀuôn sang lĕ lơi. Yua anŭn met wa, ih ƀuh kơ đảng cộng sản Việt Nam, ñu mơsĕ anŭn yơh. Tơdah bầu cử lĕ, ană ƀuôn sang ta ƀu kiăng bầu tơ ñu ôh, ñu bầu dăng tơ ñu ngă tơ ñu mơ̆n. Anŭn anai ñu lĕ brơi ană ƀuôn sang ta bầu lĕ, brơi phiếu cử tri anŭn lĕ. Ñu iâu ƀu ñin đôč, kơnơ̆ng anăn hmâo anăn đôč. Samơ̆ lĕ čư kĭ ană ƀuôn sang kiăng ruah pô anai ruah pô adih. Sĭt nik tơlơi anŭn 100% ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo ruah tơ ñu ôh. Yua hơget? Ih ruah tơ mơ̆ anh A anh B adih, abih bang bruă ñu lăm abih, ñu mă anŭn ñu kiăng anŭn. Ñu črông sai hlâo laih. Yua anŭn met wa, anŭn ih krăp lăng dơ̆ng. Tơlơi mơi pơdah anai. Bây giờ ghi nhận hết ý kiến của bà con rồi, bây giờ nó vượt qua cái quyền 88 bên đây. Đây, chủ tịch xã này, ôi á. Ôi á, ôi á. Chủ tịch xã này. Chủ tịch xã này. Đang mệt quá. Anh hiểu đó, anh biết đó nhá. Bây giờ có những Anh phải trả lời cái chỗ đó. Anh phải trả lời đâu đấy. Vượt quá tầm thường ñu, ñu lĕ ƀu dưi trả lời ôh, kiăng ñu glĕ yơh, thâo trả lời. Ƀu hmâo pha ra ôh tơlơi anai, ƀu hmư̆ kơ ană ƀôn sang ñu ƀu kiăng gưt. Djă pơhiăp kơ ană ƀôn sang, ñu lĕ ñu ƀu dưi ngă ôh, hlơi dưi ngă kơ ñu, nao pơ huyện ñu mơ̆n, nao pơ xã ñu mơ̆n, nao pơ tỉnh ñu mơ̆n, nao trung ương ñu mơ̆n, kar kaĭ kơ anai. Ƀuh anai. Có thẩm quyền của xã ñu lĕ. Đi thành phố, tổ thành phố đi. Ƀuh yơh. Tơm anŭn yơh ñu dưi ngă, vượt qua tầm, vượt qua tơlơi ñu, ñu lĕ pơrơ̆ng xã, mơ̆ng huyện kơ thành phố kơ dưi ngă. Thế thì gọi đây thì chiều nay mình lên, chiều nay anh lên thành phố họp, anh sẽ có ý kiến đó, được chưa? Ừ. Rồi. Chiều nay có trả lời xứng đáng luôn á. Cái ý kiến đó của em nhá, chiều nay anh họp với thành phố, có ý kiến đó, được chưa? Anh sẽ ý kiến. Cho dân làng yên ổn cuộc sống chứ. Rồi chiều ý kiến của Cả ông. Ngày 12 này có cưỡng chế. Rồi, trong ngày 12 này cưỡng chế lĕ, anai mơ̆ng ngày 9 anai, tơdŭm hrơi dơ̆ng. Ƀuh mĕt wa, mĕt wa, ih lăng yơh. Ƀu ta ƀu kiăng bruă anŭn hiư̆m pă, ta kăm nao pơ sang ñu pô wơ̆t lĕ ñu chủ tịch xã lĕ. Hmâo ñu chịu trách nhiệm người dân. Mă mơ̆ng ñu yơh tŭ ơi, ñu nao brơi kơnuk kơna mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng huyện, mơ̆ng trung ương dih, ñu mă lŏn ană ƀôn sang anai ƀuh yơh. Ñu chịu trách nhiệm, yua chữ ký ñu. Cưỡng chế một nhà là chết cả buôn luôn đấy gỡ. Ƀuh yơh. Ý kiến nó vượt quá thẩm quyền thì mình báo cáo lên trên, đấy ý kiến như thế nào nhỉ? Chiều nay anh sẽ ghi nhận ý kiến. Ý kiến là nhiều người dân ý kiến mà sao không trả lời người dân chứ? Ừ, ƀuh yơh, nhiều người dân ý kiến, nhưng mà họ trả lời người dân không ƀuh yơh. Nếu mà tính ra xa hay là Lăng mĕt wa. Mă ý kiến kơ ƀôn sang, ih lăng anŭn bơ̆t ih lâo ih nŏ. Ừ, rồi à. Ka giải quyết kơ ƀôn sang ôh, ka trả lời kơ ƀôn sang, ka trả lời mơ̆ đĭ bĕ yơh. Ih lăng lĕ anŭn, kiu ngă anŭn, čăm hiă lăn ƀôn sang, ih lăng lĕ, čăm pha jih, sang, ƀôn sang, ƀôn sang. Tơm anŭn ñu bruă ñu dưi ngă, mĕt wa, ayŏng adơi, ih lăng yơh, plơi pla. Sang kâo gơ̆ sang čơ̆ng ñu gơ̆ čơ̆ng ngă ƀu djơ̆. Anai kơ dŏ pơ sang anai gơ̆, lĕ ai trŭn kơ djơ̆. Mơ̆ kơ gơ̆ sĭt ñu mơ̆ ngă sa boh jih jang ai gơ̆. Ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla kơ tơlơi anai ta ƀuh klă kơ abih bang kơ bruă hơdră kơ ñu ngă, tơlơi anai, ih lăng ah. Anai dong lĕ, tơlơi ñu dŏ nao họp, ti rŏng sai pơ sang anŭn anai. Ih lăng kơ pơtlon anai. Đó là một nguyện vọng của bà con thôi. Ƀuh yơh, anai ñu nao họp pơ sang anai. Mà đây cũng biết rồi, bà con hiện nay là bà con đã không sống cái việc này là đập hết cái nhà cửa này là buôn bán thì không có, trình độ văn hóa thì không. Chỉ có biết làm thuê thôi. Nhiều buôn bán không có, chỉ cần dựa vào với cái diện tích đất hiện tại. Diện tích đất hiện tại để mà trong cái sản xuất. Anŭn yơh, ñu pơƀut hrơi anai dong lĕ ñu jing gơ̆ 2 mông anai. Tôi đề nghị như vậy. Nếu mà anh áp dụng như thế này đến ngày 12, cho đến ngày 12 là cái thời hạn áp dụng á. Thì bà con này là chắc chết thôi rồi đó. Bây giờ là cái việc mà là anh Thắng hồi nãy nói á, thì cái này chỉ có tháo dỡ nhà cửa thôi, không thu đất của bà con. Ừ, chỗ này đã nói rõ rồi, chỗ này này. Chỉ biết cưỡng chế. Cưỡng chế này, thực hiện cưỡng chế này. Nhà bà con. Thu hồi này. Sự cưỡng Cưỡng chế thu hồi đất của bà con, ih ƀuh mĕt wa, Yuan ngă kơ anai, ih ƀuh yơh. Sau khi là tháo lửa nhà, thủ tục tiếp thu hồi đất. Cái đó là rõ ràng, không tranh cãi cái đó. Ƀuh yơh, chủ tịch ta mới gửi kơ ană ƀuôn sang anai, cưỡng chế thu hồi đất của bà con. Bây giờ như thế này. Mă lŏn ala ƀuôn sang ta mới ngă, cưỡng chế ta mới. Năm 2011 là già làng và buôn cũng đề nghị làm đơn của huyện. Đến nay vẫn chưa trả lời. Nhưng mà điều xảy ra, xây dựng cái nhà trên đất nông nghiệp, trên đất không phải đất nông nghiệp. Đúng ra là đất nông nghiệp, nhưng đất giao khoán của công ty. Cái đó bà con phải biết là cái sai. Nhưng mà cái sai của bà con Tơ bà con mă sai mĕt wa, lăng yơh. Để cuộc sống cho bà con tôi, nơi ăn ở làm sao, cái đất sản xuất cho bà con tôi. Tôi nói thậm chí cái việc đó địa phương không làm. Tôi nói, khu 12 hecta hiện tại đến bây giờ còn năm hộ chưa trả đất. Tôi nói sai không? 12 hecta. Ñu kiăng thu hồi anai mĕt wa, lŏn. Nếu anh Thắng này, tôi nói sai, anh Thắng anh coi cái hồ sơ. Hiện tại chưa bàn giao xong đâu. Thậm đến bây giờ. Anŭn kâo pơčeh brơi ih lăng ƀiă dơ̆ng kơ tơlơi anai ƀuh mĕt wa. Thì đây là cái sự nghiêm Mơ̆ng tăng lăng dŭm kơ tơlơi ñu pơhiăp ruă ruê, ayŏng adơi ah ƀuôn sang. Pap ñu mơ̆ng iu mĕt wa. Đấy. Mới đây bà con cũng làm một cái đơn gửi lên. Anŭn anai, abih mông laih mĕt wa, anŭn mơ̆ dŭm mơnit, dŭm mơnit, kâo pap ñu mơ̆ mơnit mông mĕt đŭk ih lu lŏk tơ hăng tơlơi rŭng răng kơ lŏn ala kơ ană ƀuôn.